Rai, ni draw nawr yn y gegin lle mae'n smelio yn wonderful, a mae'n lyflu cwrdd o ti, Lisa. Ie, ti fyd, wel y ddoi o chi. Ie, croeso. So, mae gen Lisa fi ferch fach, wneith yr cyhoedd ddod i nabod ni fwy dros yr wsos dwytha yma gobeithio, ond mae gen i ferch fach 15 mis o'r enw Winnie, a dwi'n clywed bod gen ti 5 o blant, so bosib iawn fyddwn ni'n gofyn yn dipyn o tips gen ti. Ie, 5 o blant, ond mae'r ifanca nawr yn 20, so, ond fi wedi bod ble i chi nawr, yn cofio, so chi byth yn anghofio. Na, oce. So, ti'n rhoi cwbl o tips i ni, sut i wneud pethau'n hawdd pan ti'n bwydo babi fyd? Ie. Mae'n eitha da, nath i fata octopus a squid yn dod Malaga. Do, ar y gwyliau, do. Wa, mae hwnna yn da. So, beth i oedran hi nawr? 15 mis nawr. Da iawn, mae hwnna yn. Byddai lot o oedolion ddim yn bwyta hwnna. Beth i fi'n hoffi wneud yw creu bwyd sy'n hawdd i'r teulu i gyd. O rai bach, reit lan, bob oedran. Tyma bach yn fwy iachus weithiau, ond hefyd mae amser i fwynhau pethau sy'n bach fwy moethus nawr cyn y man. So fi'n mynd i wneud lasagne heddi. Lasagne fel arfer yn gi coch, tomato, garlleg ac yn y blaen. Fi'n mynd i wneud lasagne gwyn. Felly, fi'n mynd i ddefnyddio controversial iawn, ond dyw e'n lasagne pwy o wyr, ond mae'n edrych yn debyg i lasagne. Felly, fi wedi dechrau ffrio wynwnsyn fan hyn. Wynwnsyn, shibwns, cenhinen, ty beth sydd gyda chi, neu cyfuniad o'r cyfan. Defnyddiwch beth sydd gyda chi. Fi'n casau pobl sy'n mynd mas, casau'r syniad o fynd mas, i brynu popeth sydd ar un list hir. A falle bod chi'n gyfarwydd a defnyddio nhw, so chi'n mynd i ddefnyddio nhw gyd ac yn y blaen, a mae'n creu gwastraff. Felly, defnyddio beth sydd gyda chi. Mewn at hwnna, fi'n mynd i ddodi cyw iar. Fi wedi torri hwn mewn i ddarnau bach, achos ni'n gwneud lasagne, felly mae eisiau gallu gwasgaru fe mas yn gyson dros gwylod y dish. Ac felly, darnau bach, a hefyd mae'n haws i hwyta amser mewn darnau bach. Amser chi'n dorri lasagne, wrth gwrs chi'n torri chunkin, felly os oes yna darnau mowr o gig, mae'n eitha yn anodd. A ti'n cael food envy wedyn, os ti'n gweld darn mawr o chicken a plat? Ie, na i gael y darn na, please. A mae'n haws, os ti eisiau rhoi ei wyni, bod nhw'n chunks llai. Ie, ond hefyd, os nag i chi yn rhoi pasta i'r babi eto, fi'n siŵr bod Winnie yn, ond gwydwch bod babi bach gyda chi, does dim byd yn bod, un beth sy'n bwysig fi'n meddwl, ydych chi yn creu bwyd i'r plant bach yma, yw i gyfarwyddo beth i chi'n bwyta naturiol, yn hydrach na creu bwyd ar eu cyfer nhw. Felly fydde hwn yn berffet ar gyfer babi, dim ond bod chi ddim yn rhoi gormod o halen, a falle gormod o space yn y blaen. Felly fi wedyn, dwi wedi halen mewn yn diwedd. Ond, nes ti roi 3 clwf o garlleg mewn na, dy fe? Do. Mae'n plesio, na fe? Sa'n credu bod dim byd yn bod a rhoi garlleg i blant yn bendant 15 mis oed. Garlleg yn mynd mewn, a hefyd beth fi'n mynd i wneud fan hyn nawr, cyfuniad o 3 peth, y stoc, felly mae gyda fi stoc yna, dwch chi ddefnyddio yr un traddodiadol, y cuben bach, neu mae rhain, maen nhw gyd yn debyg. Os ych chi yn bwydo babis bach, mae werth edrych ar yr halen sydd yn y stoc. Mae rhai yn lot fwy uchel na'r lleill. I oedolion, mae'n creu fwy o flas, os mae'n dod i halen mewn. Ond os ych chi'n bwydo plant bach, checwch beth sydd ar y label cyn i ddefnyddio fe. Os mae'n ymrywio eitha tipyn. Felly, mewn â hwnna i dyweddu'r cyfan. A fi'n ei wneud hwn yn gloi nawr, fel arfer, byddwn ni'n coginio hwn tyfu bach yn hirach cyn ychwanegu'r stoc ac yn y blaen. A wedyn, fi'n mynd i ychwanegu y llath. Felly, mae'r cyfan yn mewn. Full fat, like? Semi-skimmed yw hwnna, byddai full fat yn iawn, achos fi'n mynd i ychwanegu braster yn yr hifen beth bynnag. Ond gwydwch bod chi yn moyn torri lawr ar faint o braster chi yn bwyta yn y diet, gallech chi jyst i dewhau hwn nawr, does dim rhaid ychwanegu yr hifen, ond mae jyst yn creu rhywbeth sydd tymau bach yn fwy moethus, a mae'n glynu yn ei gilydd ac wrth y cig tymau bach yn fwy. Fi moyn i hwnna i ddod i ferwi nawr, ond yn bendant ydw ddim yn mynd i yn yr amser sydd gyda ni. Dyna, yn gwmws. Perlysiau, unrhyw rhai sydd gyda chi, amser hyn y flwyddyn, os oes gyda chi rhai fel rosmarin, rhywbeth fel yna, fresh yn yr ardd. Defnyddiwch hwnna, bach o tarragon, mixed herbs, ta beth sydd gyda chi. A wedyn, bydden ni wedyn yn tewhau hwn gyda bach o cornflour. So, y blawd corn a dŵr yn ei dewhau yn hyfryd, tan bod e wedyn yn glynu wrth popeth. Nawr, fi mynd i'r aso ymlaen, mae gyda fi pasta sych fan hyn. Os chi rili moyn bach o sbri, newch pasta chi'n gytre, dim ond wy a blawd cryf yw e, cyfuniad, rolio ac yn y blaen. A wedyn i ddod i'r cyfan at ei gilydd, chi'n mynd i ddod i os oes llwy fwy o faint gyda fi fan hyn. Wrth gwrs, mae chi'n gofio nawr byddai hwn wedi tewhau, ond just mater wedyn o osod hwn yn y gwylod,
Mae'n mynd i goginio yn y ffwrn wedyn wrth gwrs am rhyw 3/4 awr, fel bod y pasta yn goginio. Okay? So gosod heine wedyn o'r saws a'r pasta, gofalu bod chi yn gorffen off gyda'r saws ar y top, bach o gaws, a mae gyda chi un fan hyn sydd wedi bod yn y ffwrn, a falle gan fi'n gwybod ni'r rydym, os oes, gewch chi flasu nes mlaen. Ti'n addo? Addo. Dyna pan fi'n a eddi. Yn bendant. Diolch, Lisa. Diolch fawr iawn i ti.